Y al llegar a la ciudad este día, el zamboangueña weightlifter, quien puede ganar silver medal na Rio Olympics 2016, Hidilyn Diaz, donde bien caliente con él llaman welcome el mga zamboangueños y el mga oficiales del gobierno local que encabeza el alcalde María Isabel Climaco. Na aeropuerto local pa lang, mucho ya kenya sa encuentro con Diaz y con di su uban weightlifter si Nestor Colonia. Después na aeropuerto local, yaman motorcade kanda Diaz na centro del pueblo y después el motorcade yaman derecho ya sila na City Hall para atender con el programa que prepara el gobierno local para kanila. Durante el programa, con honor y orgullo ya presenta el alcalde Canda Diaz y Colonia na publiko. Este un gran honor para la ciudad. Talil mga oficiales, mga kagawad, both from the Philippine team. Toka kita mano kay este el esfuerzo de Hidilyn. Todo dito yung sakripisyo, todo dito yung amor y pasión, ya dale tu gloria con Dios. El Dios solamente el de tu fuerza y Nuestra Señora la Virgen del Pilar. Gracias, Gatne. Parte del programa y amo el highlight, amo el media millón de peso incentivo que entrega el alcalde con Díaz. Pero según con el alcalde, no hay cantidad de cen él puede pagar con el honor que él lleva si Díaz na país, especialmente na ciudad de Zamboanga, siendo de aquí él. Na mensaje de Díaz, ya habla él que te ofrece él con el de su medalla con todo el magayo soporta con él, especialmente el de su familia, quien presente también durante el programa. Tapi Dio gracias na ustedes mga reso, ustedes suporta, pati takregat ustedes kanamong mga weightlifter de Zamboanga. Este di mio silver medal, simbolo lang te. Nakita mga Zamboangueño, kita mga Pilipino, kaya kita gana na Olympics, kaya kita gana. Kaya kita gana na bida. Man-struggle lang kita, man-struggle kita, oo. Pero never give up. Un poco emocional también si Colonia cuando tadale di su mensaje. Gracias na todo na gente na mo niya suporta na juego de amon. Pati siyempre na Gracias na todo kayo na kay ka yung suporta. Prinsipyo agad na ni-start kami na SEA Games hasta na qualify kami na Olympic. Thank you. Ya demonstra también Canda Díaz y Colonia durante el programa El Juego de Weightlifting. Na corto entrevista con Díaz, él habla kay plano siyempre de suyo para continua man training na juego de weightlifting. Y después ya lang él decidi si ay continua pa él jugar na Olympics o hindi mas. Ay continua según siyempre él con el de su plano para construir un weightlifting gym na Mampang. Bakasyon, kabar, syempre, man-training lang syempre, kabar. Dapat sa'yo, hindi Olympic. Syempre, step by step, maybe next year then. After that, kung mang-qualify man yun na Olympics, alay pa dapat si go for gold yun. Pero willing to syempre ka. Yes. Kung sino yung plano dito, yung plano para planta a gym. Si, si, si. How do you feel right now? Tansingin niya ba kung hindi ka todo ay magkatapos hindi ko alam. Oo, tansingin niya. So, depende sa'yo na, wow, el un medalya galel, ko sa'yo sa ka, el kwan palaga de este, simbolo también galete del pride del todo gente del Pilipino. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.